Балык тириитин бу сыалыһар тириитин дэлби имитэн туох оҥорбуттар. Таҥас оҥоһуллар этэ. Ээ, ити уол адьас былыргы саа кимиэнэ да биллибэт ити. Адьаммыт дэлби адьаммыт саа. Урут балаҕаннарга буолнай буолар. Аа, оттоннук этэ онно дэлби кэнники быраҕаттаан кэспиттэр дии олох туохтаабаттар. Ити дэлби адьаммыт аа ити былыргы аа. Аҕыстаах Бу ото бу ыскаабы иһин билэр бу оҕо сааскыт маннык ыскаабынан аһаан сиэн барыта Александр Ивановичтан кыбыстыахпыт иһин биир эрэ бу туга хаалаахтаата. Дүҥүрэ. Бэйэтэ дьэ ону бу хранениета мөлтөх буолан дойду хайыта бараары гыннар өссө тымныы буолан онон тулуктаһан турар бу. Ньирэй тириитэ дии бу. Хайдах оҥорбуппут да бу. Барыта илии оҥоһуга бу. Александр. Уонна бу быйыл өлөөхтөөтө дии. Аттыбыта сылдьар буолан оннук. Оннук. Бу Петр Алексеев лауреаттарын киэнэ турар бу. Былыргы биһиэхэ чоккой. Уонна буттан эһиги бымпелларга тоҕо тураллар бу. Оннук оннук. Адьас чоккой биэннэр. Уонна ити Лэкэ хайатыттан дьаһаамай киэн туттар буоллаа дии биһиэнэ. Бу туааттаах үчүгэй туохтара аһаҕас баайтык туруораҕын дииллэр гынан баран хайыахпыт үөнү. Миэстэтэ кыараҕас. Бу маамаммыт муоһа быһыйтаахтыыр дии. Ити кырата. Улахан баара хүппүтэ дии били хаһан эрэ оскуолаҕа улахан баҕайы баар этэ дии маннык. Ол курдук бомба киэнэ бүтэрэ, туох киэнэ бүтэрэ. Уонна бу ньуоската баар. Хэригэ дьөһүдьүбүтүм диэн бу. Киэҥ күөлтэн илдьэ баран түөрт сылы быһа фроҥҥа сылдьыбыта диэн биэрэхтээбит этэ. Уонна бу оҕолорго маны хэригэ дьуотах да буоллар ити образец. Ону бу дьоннорбут дьэ киэн туттар бу Саха сиригэр единственный бу товаров били рейхстагыттан түспүт дии. Атыттар түспүттэр гынан аҕалбатахтар буолла. Бу үөрэхтээх киһи буолар дээн аҕалбыт эпти. Бу олорор бэйэтэ. Петр Иннокентьевич. А, Петр Иннокентьевич. Бу мантыгыбыт арыычча биллиэхтээх бу быйыл эмиэ биир кыһыл сулус орден ылбыт киһини буллубут бу Неустроевтар. Киирэн баран ити Дьокуускайга. Аны ол Өксүгүлээх кытта Паханската эмиэ баар буолааччы вот Дягилев диэн киһи олорор. Петр Гавриловичтен урут дириэктэрдээх өттө ол дядята, он ол аҕата турар. Николай Денисович кэллэ. Былыргы хатыскалара дьас. Уонна ити урукку 1955 сыллаахха Саха сирин били улуустарынан туохтаабытын бу илин сурунаалга тахабытын ону ыламмын бу дьонно каска түһэрэллэр ол иһин араамалаппакка сылдьабын маннык сразу бэйэтиттэн түһэрдинэр диэммин бу алдаммыт быһытар дии биһи буола бу уобаласка олорбут тааттабы бу мана кэлэн только бу сыыһалаах буоллаа дии былыр ол үөһэнэн иҥин оҥоһуллубатах буоллаа дии инньэ гынан кини сэбиэскэй кэмҥэ улаханнык кыһарыллыбыт киһи Били кулубалар сиэннэрэ диэн хос эһэтэ кулуба, эһэтэ кулуба уонна биир аймаҕа. Уонтан тахаһын Байаҕантай уола кулубалаабыттар дьонноро. Ол иһин ити сэбиэскэй кэмҥэ кинини улаханнык өрөппөтөхтөр. Аны ити Гаврил билэр ити бандьыыттааһыҥҥа кыттыбыта диэн буолаар инньэ гынан үгүстүк өрөтүллүбэтэх ини. Бу билигин хаҥа дьэ бу аймахтарын бэлэҕэ барыта. Бу уһундуу хаһан оҥоһуллубута, ханна оҥоһуллубута биллибэт. Аны бу сүрдээх эриэккэй хата бу күлүүһүн бүтэрбэттэр. Бу былыргы саха уустара барахсаттары көрө бу. Хайдах курдук оҥороллорун ити. Кистэлэҥ күлүүстээх. Аны таһынан эмиэ күлүүстээх. Бу маһа туох тиит мас кулугу? Оннук быһалаабара. Аны бу оччотооҕу туох буолла? Тугунан оттостуруу сирин тэнийбитин кэннэ оҥоһуллубута да бу кэриэс суругун Акулина Михайловна диэн туохтара бу оҥорон биэрэхтээбит. Уонна бу дьиҥнээх социалистическай Якутияҕа тахсыбыт некролога сылдьар. Итини бэлэхтээбитэ ол Алталара кэлэбиттэ. Уҥуоҕа ол курдук кыайан булуллубата, көстүбэтэ. Көрдөөн көрдүлэр да хатаммата дии. Сүр. Аны дьэ бу туохтара баар. Эһэлэрэ Уус Кирилэ диэн төрүттэрэ. Ону бу аатын этин эрэ дьэ ким эмэ билэр да. Дьиҥнээх аата тугуй? Кымыс. Кымыс хамсатар диибит. Ол бэһиэйэх уонна бэлиэр диэн бэлиир диэн былыр ааттаах билэ бу дьиҥинэн. Бэлиир. Бэлиир диэн. Ону буола биһи таатталар наар кымыс хамсатар диэбиттии. Бу адьас Неустроевтар диэннэрин ити аймахтара диэбиттэрэ баҕайах буолла. Кымыс хамсатар диэн маннык атын да омуктарга баар эбитэ. Бу бэлиир историятын үөрэтэ сатаабытым былыргы Серошевская үлэлэриттэн. Оннук тэнийбит эбит. Төрүччүлэригэр кэлин туох эмэ баар хаһан? Төрүччүлэригэр буоллаҕына Уус Алданнар дьиэрэ туран билигин көрдөөн эрэллэр. Ити Федор, Федор диэн эмиэ биир туохтаахтар олох үөрэтиллибэтэх иһи Татьяна Игнатьевна кыайан үөрэппэтэх. Ол киһи аймахтара дьэ сотору-сотору эрийэллэр. Биһи Уус Алдаҥҥа баарбыт диэн. Уонна бу Николай Денисович дьэ дьиҥнээх кинигэлэри саталлар бэйэтин библиотекатыттан. Бу Земфира Макаровна Анна Егорова кыыһа чугас аймахтара Неустроевтар. Ол Земфира Макаровна бу түөрт кинигэни бэлэхтээбитин Николай Денисович бэйэтин киэннэрэ бадьас устубу кинигэлэрэ. Бу Кулаковскай тугу сытар? Бу фильм А бу Чолбон сытар ити. Бу буолана Анна Денисовна кинигэлэрэ. Балты диэннэрэ. Уонна бу аккыркыр ону унньар эбит. Уола Кулина Михайловна диэн балтылар. Бу барыта кинилэр бэлэхтэрэ талдыр ити. Кэллэхтэрин аайы бэлэх аҕалааччылар. Сиэни. Ол Павел Дмитриевич ханан сыстар строителгэ? Оттон тугуна бииргэ төрөөбүттэрэ диэмиэ. 11 оҕо иһигэр ити Петр Трофимовы кытта бииргэ төрөөбүт гынан баран кини эрдэ эмиэ бары ыллыбыттар өссө төрөттөр бити. Ол күөлдэ реально кэлэн баран. Өймөкөөҥҥө түһэн хаалбыт. Ол сиэнэ баар Намҥа олорор Ирина Дмитриевна Григорьева диэн билсээччи наар. Эттэ. Өссө билигин даҕаны ол үөрэтиллэ илик аймахтара бааллар бааллар эбит. Сөп диэ. Тобуотта барыта нэһилиэктик киэнэ. Правительстволарын баайын бүтүнэ хранителя. Оннук улаханнык туохха түбэспит киһи дии. Репрессия кирэтиһэн төһөмө күрүү куота сатаабыт даҕаны. Бастакы учууталбыт быйыл 125 сааһын туолар. Бу маннык чэрэниилэнэн туттубуккут эрэ хуоҕа эһиги ыччат туттубуккут туһуоҕа бу бытыыккаҕа хуурайан. Чэрэниилэ бар Төрүт билиэн ханна да көстүбэт бу мииттэн көрдүү сатыыллар эптэ. Быыкаатык биһиэхэ аҕалара бэрис эрэ диэн. Саха кутаҕын оччоҕуна килэбэчиэ. Бу буоллаҕына урут урут уустарга дөлбү бастакы учууталбыт туох отторор эбит били Бэчээт. Бэчээт. Иннинэн төрөппүттэр били туохха дөлбү бэчээттээбиттэрэ баар. Ону бу биир бэчээт хаала сылдьар. Ону бу хэрииннэнэ 39 ыйын сылларга үөрэммит оҕо тэтэрээтэ баар. Бу Егор Устуруев диэн биһиги баран өлбүт. Киһи диэ. Ити тэтэрээт суох буолан барыта биир эбит. Ахсаанныын, нуучча тыллыын, саха тыллыын барыта биир. Былыргы алфавитынан. Оля бастакы үсталбыт даҕаны туох биллэр киһити Көстөкүүн Федорович диэн туохха аттестационнай бастакы комиссия чилиэнэ эҥин ити. Ити Хындыыс диэн суруйааччылаахпыт бытта Хааска Постников. Ол эһэтинээн тураллар ити бастакы үсталбыт. Ити ким Клара Степановна ийэтэ билигин да баар ээ. Луковцевтар диэн учуонайдар бааллар бытта Афанасий Валентин игин диэн олор аҕалара. Кине баайаҕа булбатахтар. Баайаҕалар. Только ол Федор Федоровичка манна кэргэн таҕыстахтара дии. Бу сиззых эмиэ биһиэхэ кэлэн усталлыы дьүбүдэ бу. Сиззыхтар төрүттэрэ бу. Ити киһи буотун туох эбит дии. Туохха дьыбыт. Сэрии. Сэриигэ бастакы туохха бу. Манна буруллан турар Иркутскайга түспүт бу. Первый мировой Петроградка олунньутааҕы революцияҕа эҥин кыттыспыт киһибит бу. Уонна бу ким кинигэтэ баар? Александр Васильевич диэн бу биһи баһалаастар баара дии. Неустроев. Ол бэлэхтээбитэ гынан баран үчүгэйдик ыйыппакка хаалбыппын. Бу Егор Дмитриевич Николаевка бэлэхтэммит кинигэ. Хэптэ. Хожас былыргы 1890 хас сыл диэни умнам истиманы. 99 сыллаахха. Ону биир Курскай куораттан атыыласпыт эбит. Иван Степанович Колодезников диэн киһи атыыласпыт. Уонна бу Егор Дмитриевичка бэлэхтээбит онон Александр Васильевичтан ыйытар хуоҕа хайдах эйиэхэ кэлбитэй диэн. Хоторбой өлөн хаалбыта маны бэлэхтаабыт. Соһуччута бэйэтэ. Инньэ гына кыайан успейдан музейга диэн ыытахтаабыт этэ. Бу дьас былыргы кинигэһиттэр. Уонна то бу хахалыы бастакы туохпу сылдьан диye алпаабыппытын бөхтөн буланным. Хахалыы. Уонна бу аны Пушкин туохтарын бу Петербурга маннык кыра кинигэлэр оҥорорбуттар. Пушкин хоһоонноро. Бу манна хоһоонноро наһаа үчүгэй суруллубуттар эбит. Луупанан киһи ааҕар. Ону то бу оҕо ааспыт кинигэлэри Сэбиэскэй оҕолор ити Тимур и его команда диэн, Төрдүс үрдэл диэн оттон ааҕан аҕай. Бу Саха сиринээҕи конституциялар ыталлар. Бэйэбит киэнэ. Батта буоллаҕына дьэ спорт эҥин нэһилиэк киэнэ туризммыт диэн Муонда диэн бэртээхэй лааҕыр баара дии. Георгий Дмитриевич саҕана адьас үлэлээн олор. Дьиҥинэн бу манна туора ахтыы киһи тэҥин оҥоруохха эбит диэн толкуйдуу саныырым. Муондаҕа үлэлээбит оҕо элбэх буоллаа дии. Тоҕо эрэ памятнайыгар түбэһиннэрэ. Кучуров. Оттон улууска биллибит спортсменнарбыт. Ол Николай Николаевич Колодезников игин. Хатаха яана элбэх буолан Сергей Коля диэн ааттыыллар манна ыйааһынынан. Ничего. Волейбол. Оттон не диэтэххэ эрэ, аны ааттара барыта биирдии. Оннук этэ. Ол иһин киһи муода оҕайтык араарар. Хайаларын эрэ маттаҕалар диэммин соһуппутум. Хайа халыһыанньыкаптар диэн буолбут Оттон бу Геннадий барахсан туохтара. Быйыл 10 сыла буолуохтаах этэ дьиҥинэ. Республиканскай турнир онно ити пандемия буолан кыайын булбакка хаалла. Бу Петр Дмитриевич дьэ лааҕырын историята барыта манна сытар. Киниэнэ үчүгэй. Уонна бу учууталлар барыта. Уонна Пионерскай комсомольскай архив. Улахан мунньубутуҥ дүрдээх тоҕойдо. Уонна ти дьэ ручка буолна хэптэ. Ручка бэлэхтиэххин сөбөн туохтан аҕалаҥҥын хэптэ. Ханна бааргыны билигин? Аа, бу. Владивостогун киинэ сытар ээ. Бу бу сытар дии. Бара сылдьыбыттара оҕолор аҕалбыттара бу маһынан оҥоһуллубут ручкалар. Бу кинигэни Ээ, бу дьолу. Раритет диэн буолбута. Бүттэ мана. Мин ымсыырабын ээ. Бүтэһикпит. Уонна дьэ бу Владивосток туһунан үс туомнаах кинигэ. Манна былыргы хаартыскалар, аныгы хаартыскалар уонна ойуулар диэн. Художниктар ойуулара бу. Манна көччө. Сөп дьэ улахан махтал олох. Аадырыһа баар. Наада буола хоруйаҕын. Наһаа үчүгэй дьыаланан дьарыктанаан уопсайынан мин наһаа үөрэбин эбит. Хүрт мохсоҕул. Билигин олох айылҕаах уох дииллэр билбэппин ээ хайдах. Били куһугураан түһэн эмискэ түһэр үһү бу. Ким эрэ диэн пустельга диэн Уонна бу Уус Тааттаҕа дьэ саамай улахан сыалыһары төбөтүн ээ туох этэ сордоҥу щуканы Аллахай батта дии. Бу мандарбыт туга дии. Кинигэлэрин бу кинигэлэрин дээн бырахтаатылар мандар кэллэр.